Noswaith i chi, croeso i Sgorio, croeso hefyd i Rodney Parade, croeso i Gwpan Cymru. Dyma'r rownd derfynol, y gêm fawr, Caernarfon yn cwrdd â'r Flint. Phillips! A mae Stevens yn dilhoi fi mewn. Woolen, troed ar y sbargyn. Unwaith chydig bach yn ei hawdd. A mae'r bel yn cael ei mewn gan Liam. Da gan Hughes i Lwybyn Stevens. Ydy fi thalau gyntaf. Mae pasio ar draws. Mae'n dau yn mar. Am y tro cyntaf mewn 72 o blynydde. Mae Flint yn rownd derfynol. Gwpan Cymru. Sean Bradley sy'n paratoi i'w chymryd i. A mewn! A braf iawn! Oedd yno! Caernarfon yn mynd i rownd derfynol Gwpan Cymru am y tro cyntaf erioed. Yn amlwg mae'n dipyn o daith lawr i Gasnewydd ar gyfer y ddau dîm a'r cefnogwyr wedi teithio'n barod i weld achlysur hanesyddol, ond a fyddwn ni'n gweld Caernarfon yn codi un o brif dlysau Cymru am y tro cyntaf erioed. Neu, beth am y Flint yn cael ei henw nhw ar y cwpan am y tro cyntaf ers 1954. Sioned Dafydd oedd yn holi'r rheolwyr cyn y gêm. Richard, dyma ni te. Na i ddechrau gyda'r tîm. Nawr, hwn yw y gêm a pob chwaraewr moyn bod yn yr 11 yna. Pa mor anodd oedd e i ddewis y tîm ac i adael ambell i nhw mas heddi? Do, mae wedi bod yn anodd. Ond, na'n ni'n neud beth sy'n iawn i'r gêm yma. Byddwn ni'n deimlo sy'n mynd i ennill y gêm i ni. A ia, dwi'n lwcus iawn, mae gennau garfan cry iawn, so da ni'n gwybod os di pethau yma mynd ffordd ni, mae gen i lot o newidiadau allan ni'n neud ar y fainc. If I can ask you about your journey to this finally, it's only one goal that you've conceded in every single game to get here. How much are you going to tap into that against this Caernarfon team who they've got goals in them? Yeah, we've done good. We've had a look at the draw as well. I'm not daft enough not to realise that we've had a good favourable draws up into the Bangor game, and conceding that goal so late as well was disappointing because it is something you want to hold on to. And to stop Caernarfon's front line and the people they got on the bench is going to be very difficult. But we've got a plan to go ahead with it, play our way, enjoy it. There's no pressure on us. We've got nothing to lose and everything to gain. Reit, pawb yn barod am y gêm fawr felly. Owain Tudur-Jones a Malcolm Allen sy'n cadw cwmni i Nick Parry yn y blwch sylwebu. Diolch Dylan, pnawn da bawb, 2 dre, 2 gastell, ond 1 concwerwr fydd y pnawn yma. Boed hynny wedi 90 munud neu'n syth heb amser ychwanegol ar ôl cicio o'r smotyn. Yn y tîmau, mae yna newidiadau mawr. Mae Mwni, Goset a Mendes mewn i Gaernarfon. Dim Morgan Owen, Iwan Lewis a Dominic Smith. Mae o'n absennol o'r garfan i gyd. Yn hîm Flint, Jake Phillips allan o'r tîm. O Sebi Abadaki yn rhywle yng Nghymru. Ei deiar yn fflat. Dim golwg ohono fo. Flint yn fflat. Nad ydi o yma. Ia, Caernarfon, 4 yn y cefn efo Goset yn mynd digon o brofiad trwy ganol y cae fan hyn. Wedyn, Bradley a Sislevich fydden nhw yn just yn dod yn ôl a loc i fi bach pan maen nhw'n amddiffyn. O nhw fydd yn lledu chwarae i gael y peli fe'n dwad at Zach Clark, fo'n cael ei ddewis. A mae wedi bod yn sgorio goliau ddiweddar. Rwan ta, 3 yn y cefn, mae yna llefydd lawr o Sianeli i Caernarfon fynd heddiw, ond mae yna 5 yn ganol cae yma. A ti'n edrych ar Thorn, Canavan, Hughes, mae nhw gyd Thorn, mae o'n mynd i isa yna. Fofana rhedeg efo bel Canavan a Hughes, ond Stevenson a Reeves, mae'r partneriad yna, mae nhw ar yr un donfed, nach chi gryfdar mewn tîm. A dyma ni felly, mae yna ffefrynnau oes, ond mae'n agored serch hynny. A rhag gofn bod yna rai ohonoch chi'n byw ar y blaned arall, y Canaries yn y melyn a'r gwyrdd. A Flint yn ei di a gwyn. A'r bel yn sydyn o ganol cae at Goset, capten ar y diwrnod. Zach Clark yn aros am y bel. Mae Deni Ellis ag ato fo. Mae'n cael ei bannu ddi. Bradley methu cael gafel ar ei ergyd. Oedd hwnna yn gyfle cynnar. Gwych gan Caernarfon, Goset yn dechrau. Mae'n codi ben, mae'n gol rhediad Zach Clark. Rwan ta, beth ti'n gwneud? Mae'n mynd i mewn i gynnar i fi. Mae'n eisiau just dal yn ôl i weiliad. Clark. Sislevich. Chwilio am loc ag a loc yn cadw honna'n fyw. Chwilio bach prysur.
wastad posibiliad fe rhywbeth yn digwydd pan mae loc ar y bel. O, mae wedi gadael i gorff greu chydig bach o le. Mae wedi gyd yn hyfryd i fwydo honno mae fewn at Bradley. Bradley'n troi, Bradley'n creu lle. Bradley'n ergydio, Canarfon ar y blaen. Gol unigol gampus, amddiffyn gwael, mae'r rhai i dweud. O, mae gol gynta, rownd derfynol, Cwpan Cymru, yn mynd i Gaernarfon ac yn mynd i Sean Bradley. Ar ôl curo'r gwpan flwyddyn dwytha a cael dim rhan o ni, mae Sean Bradley wedi gadael ei farc blwyddyn yma. Ti'n gwybod be, mae o'n creu hon i gyd i hyn. Mae Mendes mor glefar a smart efo'r bas i fewn. Ond edrycha ar safle Sean, mae o'n barod i droi mewn un symudiad yn syth. Mae'r bas i mewn ddo. Yn ei weld fel yma, mae Josh Lock yn ei ddau giroedd wedyn Mendes pas bach slick yn efo. Mae'n gadael just un symudiad wedyn mae'n tynnu a twyllo i fynd ar y gynta, tynnu nôl ar ei droed de a plannu i reit yn y gornel. Mae'r chop yma, mae o'n gwneud drwy'r amser. Mae wedi gwneud erioed Sean Bradley. Mae chwaraewyr o safon yn gwybod pryd mae amddiffyrwn yn neidio yn fewn a mae o'n sicr yn un o hynna am gol. Bradley yn mwynhau hun. Bradley efo Reeves yn ei wylio efo Reeves yn ildio cic. Reeves yn cicio'r bel i ffwrdd efo fod yna falus. Llawer o'n i ddweud gwir, ond mae Sean di prynu dyd bynnag a maen nhw'n cael cic ryd mewn lle pwysig. Wel, fe gollodd Matty Jones y rownd derfynol Cwpan Cymru 8 mlynedd yn ôl. Mae hon dybiau chi yn ffafrio'r droed chwith, ond y captain sy'n mynd i gael deud. Jones! Am gol, am ergyd i'r Flint, am gychwyn i Gaernarfon, am ddathlu Caernarfon 2, Flint dim. Mae honna yn special. Edrych ni'n jyst cael ei ben dros, ddim yn methu pasio i fewn, dydi. Yr unig beth sy'n ei ddeud ydy, sgan y gol i ddim chance. Di'r wal yn y symud, dyn nhw'n neud o gwbl. Felly, da ni'n gwybod Sam Draft excluder yn gorfod ar y llawr tu ôl nhw, ond ti dal yn gallu mynd ar tip-toes ac yn neud rhyw naid bach. Dyn nhw ddim yn symud, a dyna'r rheswm, dyn nhw yn amddiffynol ddim wedi gwneud i jobs yma. Sy'n hollol iawn, un un nhw wedi neidio. Ond mae gan hwn waith meddwl i wneud. Pierre bach ddeallus, allan at Burke sy'n mewn lle, meddwl mynd i hun, meddwl ddwywaith, mynd i hun! Ac oedd hi'n bwysig iawn bod Mwni'n cael ei droed at honna. A mae'r bel fyny at Sislevic, a mae Sislevic yn cael ei wylio gan Sigi Fofana. Bel nôl at Flint, y ddau'n dall i gilydd. Sears, nôl at Roberts. Ie, amddiffyn pwysig iawn gan y gŵr yma. Unwaith mae'n dod tu fewn i ddyn Burke, mae o'n gwybod, dwi eisiau pasio fewn i gornol yna. Bendant oedd Conor Roberts wedi giro ac oedd hi'n mynd i mewn i'r gornol yna. Sislevic a Lock y ddau leia sydd yn y cod. O, mae wedi ar dan y bar nawr te. Mae'n asyllu. A mae'n cael ei rhoi fel gol. Mae'n cael ei rhoi fel gol. Fe syllodd y dyfarnwr ar ei ddyfarnwr cynorthwyol. Mae dros y llinell ac mae'n dair i ddim i Gaernarfon. Sislevic, dwi'n siŵr gath i edrych ydi ar y gyffyrddiad cyntaf di'r un oed bwysig. I ddechrau mae'r safon gan Jones yn wych efo'r droed chwith. Wedyn, pwy sy'n ennill y pennod cyntaf, Caernarfon. A wedyn yn ymateb. Fi oedd Hondi, boys. Di fewn da? Yndi, dwi'n meddwl, dydi. Dwi'n meddwl bod ti. Reeves yn brwydro. Mae'r bel gan Stevenson, da ni heb i enwio. Mae hwnna'n bas dda. Oedd e sffigiad clyfer, arbediad gwych o ergyd Burke gan Conor Roberts. Gwych gan Hughes, mae'n un yn ganol y cae, jyst i adael y bel redag trwy gwysa. Gwybod union be mae o'n neud. Mae'n arbediad campus, mae'n mynd i darllen be mae o'n neud. Wel, mae Thorne yn ŵr y tafliad hir. Os na awgrym fan hyn bod y frathiad yn chwarae Flint, mae Thorne mewn yn galed fanna. Stevenson yn mynd amdani, he! Waw. Oedd hi ar di fewn y postyn ac yn wahanol i fynd oedd hi ar y bar dros y llinell. Ddoth hi o di fewn y postyn ac yn ôl. Dwi'n siŵr sef mae Mendes gath y cyfer y dola i Gaernarfon. Ti'n just gweld Stevenson fyny. Oedd hi ar ben Mendes. Mae'n bosib dod yn gol i rwyd i hun, ond dyna'r look ti angen hefyd yn de. Flint yn gwybod be all Matty Jones. Fydrych ddim gadael neb arall, ond Matty Jones eto na. A mae'r mir amddiffynol di cael cyfarwyddu dybiau i neidiwch tro yma. Jones neu Gossett. Gadael i Jones!
Arbediad da, cic gornel, ac oedd angen yr arbediad. O'n i'n meddwl, achos ti'n sbio ar y wal, a fel goli ti'n meddwl, mae di sgorio ffordd mae unwaith, dwi'n di gamblo, felly mae'n tharo mor dda, mae hwnna'n arbediad campus. Lledyr Bale, chwilio am Hughes. Di Hughes ni chadw i'n fyw, ydi mae o, da, at Thorn. Hughes di dal i redeg, Canavan. Mae hwn ar hwn Canavan a Burke, a mae'r Bale i Sislevic, a mae Sislevic yn canfod Clark, a mae Clark mewn at lock! Da iawn Jack Flint, a fydde hynny wedi bod yn ddiwedd arni. No, mae rhaid i'r cyffyrddiad yma gan Josh Locke fod yn berffaith, ac eisiau be, mae'n gosod yr ail i ni ddfo hun i fynd am y gol. Edrycha, mae'n gosod ti i fynd ar y droed e, mae'n cymryd i sydyn, a mae'n arbediad a hanner. A mae Canavan efo be fydd yn symudiad ola yr hanner cyntaf yma yn i'r hoeddi mewn. Dim digon da i bwy mae'n disgyn. Mendes ac mae chwiban y dyfarnwr yn dirwyn i ben hanner cyntaf dramatig. Ni'n barod am yr ail hanner gyda Caernarfon ar y blaen yn y rownd derfynol. Nôl â ni at y tîm sylwebu. Wel, mae Jake Phillips wedi ennill Cwpan Cymru unwaith. A hynny pan oedd o efo Cei Conna. Ddoth o ddim oddi ar y fainc, ond oedd wedi gwneud digon i gael i fedal. Mae rhywbeth arbennig iawn, dramatig iawn yn mynd i orfod gweithio os di'n mynd i gael ail fedal, ond o leia mae'r un newid wedi cael ei wneud, a dyna ydy'r testyn trafod. Dim yn unig oedd Phillips allan o'r tîm, ond mi oedd Ben Hughes allan o'i safle. Bradley, sgoriwr y gôl, gychwynnodd y chwalfa gynnar. Pan ydych chi'n ystyried beth sy'n o flaen Flint mewn wythnos, maen nhw'n chwarae yn Met, a fe allan nhw golli lle yn yr uwch gyngrair. Os nad nhw'n ennill honna, gallu bod yn wythnos ddifrifol. Stevenson, mae wedi gwneud digon. Stevenson, yn ergyd yn dod mewn gan Hughes. Bloc pwysig. Pwy oedd yn eto Burke yn ceisio cadw pethau'n fyw. Y Bale fyny at Clark. Ia, oedd o'n trio cael ei allan ar ei droed chwith, oedd yn lle cymryd ar ei droed dde, Burke. Hon oedd yr hitter gan Stevenson. Ipyn bach o lwc yn fan hyn, ond unwaith mae'n cael. Mae'n croesi'r Bale yn ôl, pas bach dda o'n email i Hughes. Jones i gymryd y gic. Wrth gwrs, fe fydde un gôl arall yn ei lladd os nad un farw'n barod fel gêm, a mae'r Bale mewn yn sydyn. A Bradley, y golwr yn gwneud digon, mae'r bygythiad yn dal yn ymwni. Unwaith eto mae'r golwr yn gwneud ei waith yn dda, a mae Flint yn achub Flint. Ond oedd un y diwedd, gath yr ail ergyd i fewn, sy'n bryd o'n mynd i sgorio cyn gymaint o'r goliau, tymor hyn. Oedd hi ar ei ffordd i fewn. Mewn o'r tafliad. Allan gan Mwni eto sy'n cael gêm dda. Nôl mewn bygythiad yn fanna! Oedd o gam sefyll, oedd o gam sefyll, di honna ddim yn mynd i gyfri. Ond gol i rwyd i hun fysau di bod, ydy'r chwaraewr sy'n cam sefyll yn amharu fo'r chwarae. Dyna'r unig cwestiwn, ac yn amlwg mae hein di penderfynu mi oedd o. Yn dod allan. Yndi. Mae'r chwaraewr dod o tu ôl. Yn ei weld o fan hyn. Mae o. A mae o'n just yn ei wrthio fo. Goset. Hyfryd. Y bygythiad yma, y Bale. Nath y digon amser gan Locke. Cymryd i amser! Da iawn Flint! Mewn wedyn gan Clark. Ardderchog yn amddiffynol gan y Flint. Ti'n cherdded ti mewn ipyn bach, ond dwi'n meindio un 12. Gwych gan dyn yma, Nutmeg, Rio Owen, a wedyn y cyflymdra yna. O hyn dwi'n licio. Mae'n rhedeg efo'r Bale, mae'n gwneud i ben i fyny a pas perffaith i Josh Locke. A mae Sac Clark mor anlwcus peidio cyrraedd o'na. Mendes. Rio Owen! Ti'n gwybod be, mae'n siarp, mae'n cyrraedd y Bale cyn yr amddiffynwr, a wedyn mae'n mynd am blast, ond ti'n gwybod be, penderfynydd y cywir. Chos os mae hon yr i'w lathan yn is, mae hwnna'n andros o go, felly mae hwn wedi dod ar y cae a wedi seren i chwarae teg. Munud yn weddill
Pennod Roberts yn aros ar ei linell. A'r peniad yn y diwedd gan Ben Wyn. Mi dylai fo wedi sgorio peniad rhydd, dwi'n meddwl na. Y captan nath benio i nôl yn fan hyn i ddechrau. Steve Evans, Lee Fowler, mae ganddyn nhw wythnos fawr a pethau eraill i ganolbwyntio arno fa nawr. Mae rhaid nhw roi hyn tu ôl iddyn nhw. Y bêl gan Bradian, mynd i hyn. Dwi'n yn siŵr faint o ran gan Bradian i chwarae yn dyfodol Caernarfon. Ond mae'n gallu sgorio. Ond mae yna arwyr yn aros i ddod nôl mlaen i'r maes i ychwanegu yn y dathlu. Mae'r rheolwr yn ceisio edrych fel dyn a'i emosiynau dan reolaeth. Fyddan nhw ddim nawr. Mae Caernarfon wedi creu hanes. Mae Caernarfon wedi ennill Cwpan Cymru am y tro cyntaf yn ei hanes. 2 gôl o fewn 19 munud, y gyntaf gan Sean Bradley, yr ail gan Matty Jones, y drydydd gan Adrian Sislevich, a doedd na ddim newid wedi hynny. Y dathlu yn orfoleddus, miloedd yma yng Nghasnewydd, bron i 1900 wedi teithio o Gaernarfon i fod yma. Ac ar ddiwedd y cyfan, o dan reolaeth Richard Davies, mae Caernarfon wedi ennill Cwpan Cymru. Llongyfarchiadau mawr i glwb pêl-droed Caernarfon. Mae'r wir ar dy wyneb ti yn gweud y cyfan. Mae Caernarfon newydd greu hanes. Chi yw enillwyr Cwpan Cymru. Ni di ddyn unwaith eto. Caernarfon yw enillwyr Cwpan Cymru, Richard Davies. Ti'n gallu credu'r peth? Pinch me moment, and dach be, what a performance. Dach di sgorio'n fi yna. Ath y gêm yn union fel oedden ni eisiau fo fynd. Y game plan yn y spot on. A ffordd mor oge di execute fo, mae'n unbelievable. Ond oedden ni'n mynd allan enw ac oedden ni representio y gymuned a be da ni fel Caernarfon Town ydi passion, pride a commitment a gathen ni hynna mewn abundance heddiw. A swn i'n gallu bod mwy proud o'r hocio yma. Maen nhw wedi rhoi bob dim i fi heddiw a maen nhw'n cael i'r bod. A dwi'n sbio ar y tlws na fan'na de. Allai'n clywed bod ni wedi rhoi enw Gaernarfon o'n fo. Mae'n anhygoel wedyn. Europe ar ei benno eto. We're going to have to do it again. Let's run it back. A Richard, ti'n sôn am cynllun y gêm fyna, a o'r funud gynta, yn enwedig yr 20 munud agoriadol yna, jyst pa mor allweddol oedd y cyfnod yna, sy'n credu? Ia, oedden ni'n gwybod bod Flint yn mynd i chwarae efo trin cefn ac efo'r wing-backs yn mynd reit uchel, oedden ni wedi gwatio nhw dipyn o weithio. A oedden ni jyst i bod yn bref a mynd 3 yn y top na, roed pressure nhw, neud y bêl, transitions na, da ni wedi gweithio ar gymaint o fast attacks na sydyn, a mae wedi dod allan unio fel oedden eithrio eisiau, ond rai fi ddweud, David, mae hein yn unbelievable cofi am mi. Mae nhw'n heddi bob clod, y flags maen nhw wedi gwneud i darn bach, a dwi mor pwys iddo fo. Mwy na neb yn heiddi fo yn ffwtbol Cymru, yn Gaernarfon, he is our Messi. A iddo fo gael ei ddwylo ar y troffi yma, mae hynna'n mal i fi mwy na dim byd. A just, fel mae nhw bob wsos yn troi allan yn yr crowds yma, yn ei niferoedd, dim ond eto 1500 o'n eddiw. Maen nhw'n eiddyn nhw, da ni representio nhw'r cae na'n galon i gyd, a dyna maen nhw wedi rhoi i fi, a gawn ni gyd i Europe fan. Mae Goset yn rhoi rhwymin y capten i Thomas, ac mae Mike Jones, llywydd y Gymdeithas Bêl-droed, yn gadael i Goset ar cofi Messi. A fel yn y cwpan sy'n sgleinio yn yr heilwen. Mae hanes wedi cael ei greu, enillwyr Cwpan Cymru 2026 ydi clwb pêl-droed Caernarfon. Gadewch i'r dathliadau gychwyn. O Darren a Dani, mae'r ddoi o chi mewn cwmni da iawn fan hyn. Caernarfon, enillwyr Cwpan Cymru fy'r tlws gyda chi fan hyn. Just pa mor browd i chi bod enw Caernarfon ar y tlws yma? Yndi, finally. Achievement i fod yn proud o. Ti'n gweld pa mor gymaint mae'n feddwl i'r fans a diolch yn mynd dim gwell na hyn. A Darren, am ffordd i ennill y rownd derfynol hefyd, ennill o 2 gôl i ddim, oedd hi'n teimlo fel y perfformiad perffaith o safon Caernarfon? Oedd, ti'n bod o'n i'n dweud y cyn y gêm, ys a gol sbian yn ideal fatha gathen ni gens Pennod yn y gêm, y play-offs na. Gathen ni sgorio 2, mewn faint, 20 munud.
A wedyn, o'ch chi'n gwybod wedyn, sy'n ni gael jyst un arall sy'n lladd y gêm a perfect day, pawb dim ond. A Darren, ti yw Mr Caernarfon. Ti wedi tyfu lan, cael dy fagu just rhwng y gornel o'r ofal. Y faint mae fe'n golygu i ti cael dy ddwylo di ar y cwpan yma? O, masif. Dwi'n bydd yn prawd y fi am mynd byd iawn. Dwi'n prawd o'r gwpan yma wan. Da ni roed i gyrra i blaen a just gweld pawb, sy'n pawb o fanna wan efo'i gilydd yn byddwn ni'n dathlu yn yma am hwyr yn borad dim ond. Does am llawer o geiriau i symud fo fyny, ddeu gwir. Ydych chi'n gweld y fans yma i gyd efo yma, oedden ni'n just creu hanes, oedden ni fel players o balli, oedden ni'n creu iddyn nhw i gyd hefyd. So na, mae o'n teimlad really special. You've just mentioned the support. I mean, they've been fantastic today. I was driving in. They were all across the streets with their flares, with their flags already. It's been quite the occasion, hasn't it? Yeah, 100%. Yeah, you know, it's the first time the club ever made it to the final, and obviously to win it's a big achievement. So obviously we've got a little Europe trip to look forward to now as well. But yeah, absolutely brilliant, and I'm buzzing for everybody involved with the football club. And of course, as well, I mean, to the both of you guys, you know, how eager were you to taste success after leaving TNS as well, after such a long spell at that club? Yeah, I think it's important to mention that, you know, we're not going to take away from what we both achieved at TNS. More so, I'm happy for everyone associated for Caernarfon. You know, there's a club that deserves it. Look at the following, you know, the manager and the staff, etc. So, yeah, it's really important that we've done that for the whole club and the town. I know emotions will be very raw at the moment and this will hurt, but the reality is, I guess, you've got to dust yourselves off because you've now got a colossal game in the league to come back down south next weekend, and your survival in the Cymru Prem is at stake. Yeah, we knew there were 2 cup finals. This one was being the first one. Now, if that's how we turn up next Saturday in the first half, we'll get beat. There's no two ways about it. We've told the lads the realistic, we'll never lie to them, is that if we're brave, if we've got courage, if we've got energy, if we're winning first contacts, second contacts, we can cause any team's problems. But today we didn't do it, and the game was gone before half-time. We appreciate your time. Thank you. Thank you, mate. Llongyfarchiadau enfawr i Gaernarfon, y Cofis yn codi'r cwpan am y tro cynta erioed. Hefyd yn golygu byddwn nhw'n chwarae yn Ewrop yn yr haf. Pob lwc pan ddaw hynny. Cofiwch hefyd mae'r cyffro'n parhau fan hyn ar Sgorio. Dydd Sadwrn, byddwn ni'n fyw ar S4C am 5 o'r gloch ar gyfer gêm ola'r tymor yn uwch gyngrau'r Cymru JD, ac yn cadarnhau'r clybiau fydd yn cystadlu yn y gemau ail gyfle yna i gyrraedd Ewrop, a'r clybiau fydd yn osgoi'r cwymp i'r ail haen. Yna disil, mwy o bêl-droed byw nôl yma ar Rodney Parade ar gyfer rownd-derfynol Cwpan Cymru Built Energy, yr hen elynion. Merched Caerdydd ac Abertawe yn cystadlu am brif dlws ola'r tymor. Y cyfan yn fyw ar S4C am 4:45. Ac ar ôl hynny i gyd, byddwn ni nôl nos lun gyda holl uchafbwyntiau y penwythnos. Penwythnos prysur iawn. Ond yr cyfan am nawr o Rodney Parade. Hwyl fawr i chi.